Bismillahirrahmanirrahim. Yang terhormat Camat Cenrana, Kabupaten Bangka. Yang saya hormati alena tomatoa kita, Kepala KUA Kecamatan Cenrana. Yang saya hormati tomatoa kita, Kepala Desa Pacumpe. Yang saya hormati alena tomatoa kita, Bapak Imam Desa Pacumpe. Alhamdulillah, iya ko ditai mata malolo mopa. Malolo mopa. Alhamdulillah, mammuarei ye mata diwerengngi Allah Subhanahu wa Ta'ala umur lampe. Yang saya hormati Bapak Kepala Dusun yang sempat hadir, yang saya hormati jamaah yang tidak sempat saya sebut namanya satu persatu. Nasaba narekko melo iteppu maneng, melo iabsengi, iteppu maneng asetta, maka wedding jaji narapi tette 5 depe isalai masigi. Jadi, permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila saya tidak sebut namanya satu persatu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maloppo-loppo ni wangkalinga, tapi lompa sedding. Nasaba nasengnge denre, mite mabbicarangekki pemerintata makkeda narekko nita lise'na masigie, alhamdulillah, temmaka egana. Jadi melo tappasikennai pappebalinna barasaina. Jadi upakkuling paimeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ternyata melo pada dipancing-pancing. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa hudan wa rahmatan lil alamin. Hadirin jamaah maulid yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riolo de'na paupatterui bicaraku, yarega warekkadakku, melokka mello pendapat lao ri sininna tomatoa malebbiku. Nasaba magai, alhamdulillah, tentu pada biasani lao lari jokka di masjid untuk pigau'i peringatan maulid. Tapi mabiasa maddupa-dupang iro paccaramae tassajjang atau berapa menit dia menyampaikan ceramah. Jadi meloka makkutana makkada, iya ko Pacumpe tassajjang maccarama tauwe? Jadi, 1 jam. Ya. Engka to makkada sijang, engka to makkada 3 jam. Tapi iya ajana bicara jam. Nasaba namawe lettu tette 6. Ko loki ade ulle. Naiyakia narekko itani tanra-tanranna makkada cauni mengkalinga ceramah, Upappisuni, namo 5 menne. Aga tanra-tanranna narekko coni mengkalinga ceramah? Yang pertama, narekko engkana mito makkapuru linrona. Upappisuni. Yang kedua, narekko engka nawita tanra-tanranna, aga tanra-tanranna narekko pura si napatettong uttuna. Napalewu si. Cau napalewu, napatettong kanangnge, napende sitigi. Salai cedde de naseddingi nasalai lettu. Insya Allah pappisoi. Ya, hadirin jamaah maulid yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama mengenai maulid, aga sebenarnya tujuanna iyaro maulid e? Bahwa merupakan salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Merupakan tanra pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, karena kita sebagai umat memperingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi parengngerang, tania perayaan. Jadi laingngi tu peringatan, laingngi perayaan. Pappada to denre, camatta naparengngerangi untuk kebaikan kita. Begitupun sekarang ini kita melaksanakan yang namanya maulid, engkaki pigau'i riasenna maulukeng sebagai papparengngerang lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pabbeda tu peringatan sibawa perayaan. Iya ko perayaan harus dilaksanakan pada saat itu. Iya ko melo tahun baru, tahun baru, perayaan, tahun baru. Narekko melo i tahun baru, pas jam 12 malam, harus kita laksanakan muni, anu, merencungnge muni, kembang api. Pada saat hari raya Idul Fitri harus dilaksanakan pada hari itu. Tapi narekko peringatan, namuni bolata wedding mato parengngerang makna assalawat ki lao ri Nabitta. Makna meloki mannasu assalawat ki lao ri Nabitta. Baju wedding mato, sangadi wedding mato, uleng paima wedding mato. De'na magaga. Namanya peringatan, mapparengngerang. Itu tujunna decengnge. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah salah satu bentuk kecintaan kita, pappojitta lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magai makkeda iro ammulukengnge tanra pappojitta lao ri Nabitta, kita senantiasa memperingati, mapparengngerang, marengkalinga pangaja ri tujunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, namuni de' nengkalinga Nabitta. Pak, Bu, pura ga nita Nabitta? Magi mauki mengkalinga ada rampe-rampena Nabitta, na de' nengka itai. Magi meloki massempajang, magi meloki jokka ri masijie, risalai jama-jamatta, risalai kantarotta, risalai galutta, risalai pangempatta, laoki ri masijie. Padahal narekko lokki ri pangempang, wedding jaji poleakki bali, temmaka ira. Tapi nakarena cinta pappoji lao ri Nabitta, laoki ri masijie. Peringati maulidna Nabitta, iro merupakan tanda pappoji lao ri Nabitta. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi, wa tuba liman lam yarani wa amana bi." Mauppe'i tau engkae ratte'ka namateppe, nalebbipi upe'na tau engkae de' nengka nitaka mateppe lao ri iya. Iyaro sahaba'e, Abu Bakar, tau engkae mappattongeng, jadi diberikan gelar As-Siddiq, tau engkae mateppe lao ri Nabitta, tapi pura nita Nabitta. Umar pura naita Nabitta, Usman, Ali pura nita, sahabat nita Nabitta, tapi idi de' nengka nita Nabitta. Aga naseng? naseng Nabitta, lebbi pi upe'na tau engkae de engka naita tapi mateppe ilau. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matinuluki massalawa lao ri Nabitta, namun de naengka naita Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Narampei pangulutta Abu Jappar. Maga barakka'na iyaro tau engkae simata massalawa lao ri Nabitta. Narampe ri lalenna kitta Barzanji. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. Naiya suruga lollong pappinyamenna, upe' pahana punnai to massalawa'e, nenniya to mappassalama'e massari pangulukkeng Muhammad. Naiya suruga lollong pappinyamenna, upe' paha napunnai to massalawa'e, enrengnge to mappassalama' lao Nabitta sallallahu alaihi wasallam. من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. Nigi-nigi to massalawa lao ri iyya, ricacica massalawa'i, ripatandangeng mancaji 10. Naritujunna salawa'e parentana Puang Allah Ta'ala. Idi umma'na Nabitta, kullu ummati yadkhuluna illa jannah. Makkeda Nabitta, iya manenna ummaku muttama'i lalenna suruga, kecuali iya de' namelo. Magai? Pura pannessani pattentu Nabitta makkeda iya riasengnge deceng, iya riasengnge ja. Cuma terkadang jae tigo. Tapi takki Nabitta makkeda iya riasengnge deceng. Makkedai pakalebbi tomatoammu, didiki anakmu, de' nakkeda paddidi tomatoammu, de' nakkeda aja muajarai anakmu, de' nakkeda paddidi binemu, tapi sayangi istrimu. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Napagguruki Nabitta sarekko ammengngi engkaki lolongengngi riasengnge deceng. Jadi sepantasnya kita senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tenniami idi massalawa, tapi ritujunna Al-Quran, dalenna Al-Quran naparentayangngi Puang Allah Ta'ala, bahkan lebih utama Allah lebih utama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya, hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, aja'na namaega urampengekki ri tujunna salawa'e. Nasaba nulle tu biasa maega ni masigi lokka mengkalinga peringatan Maulid. Tentu paling intinya adalah kita senantiasa mengingatkan seluruh umat agar senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, marilah kita bersama-sama bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Jadi, yang pertama tadi adalah maulid, yang kedua kita senantiasa bersalawat kepada Rasulullah. Dan yang ketiga, tanra pappojitta lao ri Nabitta, menjaga warisan yang ditinggalkan Rasulullah. Pak, Bu, aga warisanna Nabitta? Pangempagga sihetto warisanna Nabitta? Galugga warisanna Nabitta? Apa yang warisannya Rasulullah? Apa yang ulunna lamari. Apakah makkeda mappojiki lao ri Nabitta iro Al-Qur'angnge ibukkui? Tapi tandatta mappoji lao ri Al-Qur'angnge, engkaki simata baca Al-Qur'angnge. Tadampengekka. Maega sesa'na makkokkoe. Iya mani mitai Al-Qur'anna. Narekko nene'-nene', sipungenna purani maccera. Sipungenna purani mappanre temme. De' nengka nita Al-Qur'anna. Nasaba purana maddenre sulu. Purana maccera, purana mappanre temme. De' nengka nita Al-Qur'angnge narapi rewe' pammasena. Iyaro gaga makkeda tanra pappoji lao ri Nabitta. Nasaba wekka lima ka temme. Wekka 10 ka naseng temme, purana maccera. De' nengka nita masalahna Al-Qur'angnge. Iyaro Al-Qur'angnge tadampengekka, tassesso de' nengka mubacai. Apalagi narekko makkapalaki. Tassesso doang esso de' nengka mubacai, aja' lalo pake imang, siladde' ko palettu. Apalagi narekko mappattarawe. Tadampengekka. Apalagi de' nengka mita Al-Qur'an wettu ko pau biccu mangaji ko. Nainappa nappa lo mati tomatoammu melo ko mangaji nai. Wi, dattina lettu de' gaga sijang lettu ni naseng ja ko ini. Padahal tabaca mo kira-kira. Tabaca mo kira-kira. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acilakang pahala tomatoa. Asera anakna, asera manituna, na de' gaga macca mangaji. De' gaga bangsa upe'ta, Pak, Bu. Engka anakta eppa. Takko engka ceddi macca mangaji, macca mappassempajang, bangsana imatta lolona. Tapi eppa anakta, lima anakta, na de' gaga macca mangaji. Coba ini kita biasa, 2 tahun yang lalu. Melo mattarawe tauwe, pada saat imattu tu matuakku. Jokka maneng tauwe pole massempajang. Naseng magi naseng, wi, de' nisseng naseng manetue. Maka magi bapakna, lebbi si bapakna. Lokka maneng mattarawe. Magi de' nengka nangaji. Iyana parellu pagguru anakta mangaji. Tellona de' ripallemmu. Baca matti. Kere saki dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nampa pada diri. Iyaro pallagutta, tomatoatta, iyana lembang. Nasaba magi magguruki mangaji temmaka risang. Manyameng yengkalinga, tapi temmaka risang tu yaggurui engka maneng asenna, engka bayangki, engka nahwa. Melo ipalampeni, melo ipassaddi. Bayangkan, Pak, iya bawang, wettukku napagguru tomatoakku mangaji magai. Marica Al-Qur'an. Magi tomatoa mega macca mangaji. Padahal de' gaga sekolahna. Narekko yengkalinga makkeda biasa tane tomatoakku nasaba imang makkeda imang kalau sekolah tak beda. SD bawang nasona. Tegi magguru mattajawid. Makkeda, "Ih, tomatoatta riolo nasaba iko paling kupangaki." Magi macca mangaji ko. Bayangkan ero paggurutta mangaji, marica Al-Qur'an nataro tari, kursi dinoko si. Monro kita sijak tari, tapi ya pun ada anak ko magi kira-kira. Ya ko dinoko ya anakna, diolo ki matuanna macai. Magi wissenni, Pak. Tadampengekka. Duappakka monro ri Sengkang di Masjid Jami. Kebetulan maddupa-dupang appolenna anak'e, nalakka amanah gurutta untuk membina di asrama, dua asrama di belakang, di Ampara mega kejadian. Bahkan nalaporoki tomatoanna, natiraki polisi. Pekko carana macca anakta mangaji. Na idi lebbi riolo tomatoanna macai. Padahal iyaro guru degaga akkattana sangadinna untuk mengajari anakta untuk madeceng. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, adik-adikku, termasuk pemuda-pemuda, alhamdulillah, di kampung ini, termasuk engka pada cini kamputta, nasaba maelo tu masigi silaga runtu kallolona, termasuk ini tadi panitia saya lihat adalah anak-anak muda yang engka menre makkelo yolota bersalawat, anak muda. Atinuluki mangaji, marengkalinga ada-ada pappedeceng, sarekko ammengngi engkaki mite kamputta, pakassingi kamputta, siapa yang ingin kembangkan kalau bukan kita generasi muda? Sininna tomatoa malebbiku, sura-sura malebbiku, yang engkae namasei nennia pakalebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutoparo tadampengekka engka melo upalettukekki ri dunia. Ini baru kejadian di Makassar. Mudah-mudahan tidak terjadi di kampung kita. Magai engka nangka nopitu kita. Engka seddi tomatoa. Makkedai iya tomatoa, "Eh, Pak Ustaz, laoki naseng ri bolae, nasaba iyaro bapakna temmadani. Melo kasi baca-bacana surah Yasin Al-Quran." Makkeda tegi wijatta, makkeda engka seddi di Jakarta, engka seddi Kalimantan, aga najama batu bara. Rioppini anakna, ritelponi anakna, marewe'ni naseng nasaba manenni tomatoae, gangkanna rewe'i tomatoanna, rewe pammasena tomatoanna. Ditelponi anakna ri Kalimantan, makkedai anak, lisuni nasaba rewe'ni pammasena tomatoammu. Rewe'ni pammasena bapakmu, aga naseng lapong anakna. Makkeda, "Ma, aja dolo ulisu. Nasaba namoni naseng lisuka, de tona naseng mitai tomatoakku. Ko deccoi narekko meloi tampung, yeloi lallinga batu mesa, iyapa makkiriwi." Kira-kira bagaimana perasaan kita, Pak, Bu, narekko napoleki wija-wija bangsana iya? Ripattuntui, malebbi naseng waramparangnge na tomatoanna iyaro jajangngi. Malebbiwi tanana, malebbiwi bolana. Na iya tomatoanna iyaro jajangngi. Padahal tomatoanna rewei bapakna pammasena. Aga naseng, iyapa naseng kiringangngi duina iko meloi desa. Tapi tau engkae paddissenna agamana, tau engkae macca mabbaca Al-Quran, aga nasalai agamana. Nah, karena ia ingat bahwa orang tuanya, nasaba wettunna jaji ri lebo'na tanae, de gaga jaji engka lawenna. De gaga jaji maccuri pole ri bokona indo'na, engka songko'na, engka wajunna. Iga patuoi, iga pakangkai, iga panrei ana'e. Narekko tania tomatoatta, buru jarinna, marisi buku sitettu isinna, lao ri galungnge, lao ri pangempangnge, untuk sapparengngi waramparang ana'na. Tapi sisenna maloppoi ana'-ana'e, nalebbirenni waramparanna na iya tomatoanna. Tadampengekka maega wita. Tomatoanna kasi iyaro tomatoanna. Mabbolo-bolo rare, sebbo-sebbo. Tapi anakna, de manenna bangungang pole indo'na, tapi manu'-manu' na bangungang. Sebbo-sebbo di bolana ni emma'na. Padahal alena jajangi, alena tungka, alena pabbajui, bahkan riolo kasi narekko massikolaki tomatoatta, makkoko mammotoroni. Tapi ada masa dena ri sesena, mabbaru bola anu, attingka-tingka, manu'-manu' na burang pada tomatoanna. Magi kira-kira, Bapak? Ini kita perlu tanamkan, Pak, kepada kita. Ajar agama anakta. Namoni naseng pesantren. Ada tomatoae. Naiko tania makkeda, lettu tena sekolahmu SD ni. Macca mangaji nasaba matinulu magguru mangaji. Narekko matinuluki lao mammolu, na de tama pesantrengnge. Namuni nene-neneki, metauki male sandalana tauwe. Nasaba biasa kasi lokka maccarama. Kebetulan tama tau, boleh ka. Takko nala sandalakku tau. Alas deh. Takko engka sessalakka, sandala Jepang, pasio, Jepang, pasio. Tapi narekko matinuluki mangkalinga ceramah, matinuluki mammolu mangkalinga, puraki madeceng, insya Allah namuni tama pesantrengnge. Disseng pasilengeng makkeda iya sandalakku. Disseng pasilengeng makkeda, ai iya sandalakna bali bolaku. Disseng pasilengeng makkeda iya bunga-bungaku, iya bunga-bungaku bali bolaku. Ina gunana muli. Sajani. Mereka. Ya, hadirin jamaah maulid yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Kau pikir ibu. Nah, jadi iro anakta parellu upecengi ri tujunna agamae, termasuk toi engkaki pagguru mangaji iro anakta, nasaba iyamitu ilolongeng waladin salihin yad'u lah. Anak saleh simata millau toba. Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Anakta mimellauangekki. Anakta mangajingekki. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin aqulu harfun wa lamun harfun wa mim harfun. Nigi-nigi naseng baca Quran seddi hurupu, riwerengngi seddi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha. Maceddi naseng hasanah, ilipagandakang menjadi 10. De'na kada Nabitta, la aqulu alif lam mim harfun. La aqulu alif lam mim harfun. Walakin, tapi makkeda Nabitta, alif lam mim, alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Nappa ki makkeda alif lam mim. 30 ni huruf ilolongeng. Na iya pejida koratta nene-nene de masibukni. Na ittata nawareng umur Puang Allah Ta'ala, de melo baca Qurangnge, Quranta massempajang lima wettu, mudah segi. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Siagani, ni massusaki lo Quran nasu. Siagani appalang. Egana appalang ilolongeng, naiyya makkuttuki baca Quran. Inilah yang perlu kita dapatkan dalam kesempatan ini. Engkaki matu rewe ri bolata, engkaki lisu pole mammolu, ipakessingi ampe, nennia ipamegai baca Qurangnge, makin utomi massalawa ranta. De'na bangsa egana ilolongeng. Sininna tomatoa malebbiku, saudara-saudara malebbiku yang kaya, yang masih dengan kepada Allah Ta'ala. Selanjutnya terakhir, melo lampeki narampe pangulutta Abu Ja'far. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yakhshifu na'lahu wa yarqa'u thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi suratin saniyyah. Jaji narampe pangulutta Abu Ja'far ri lalenna barasanjie. Makkeda na iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam engkai matanre siri nennia maraja akkatu nale. Nennia alena matojjei sandala'na narekko seppiwi. Alena mato teppangi sandala'na. Nennia alena mato perra'i dagi'na bembe'na. Makkutoparo alena mato tettengi kalese'na keluargana. Yang pertama, Nabitta tongkai matanre siri. Matanre siri Nabitta. Pak, engka tu, engka masiri, engka masiri-siri, engka mapakasiri-siri. Iyaro Nabitta matanre siri. Ya, jadi rasa mapakasiri-siri, tadampengekka. Aja kamana engka ko. Maega kajajiang. mappakasiri-siri. Magi makkeda mappakasiri-siri? Anunna anrinna nala to. Engka to tau anunna kakana nala to. Padahal purani bagengeng tomatoanna makkeda iya anummu nae. Iya manamu nae. Tapi engka to anri mappakasiri-siri. Nacarita ko tauwe makkeda, "Ih, alena mato mappadarani melo sipampungi. Alena mato mappadakkunrai melo siwettang." De kira-kira masiri. Siladai tomatoatta padecengiki makkeda iya tawamu nae, iya tawamu, sisaya poleki Kalimantan. Ammae. Melo maneng nala panimpangnge. Tapoji moga tomatoatta. Iyaro tomatoatta wangngarang narekko pole ri dare'e, pole ri galungnge, mittei bau-bau sibatu. Talamanna lettu ri bolae, nakkira napolo doi, iya towana limuna, iya towamu. Naccakki mappaniwang, naccakki mattikkeng. Sisenna rewe tomatoae mattikkengngi ri munri. Melo inareng anana kakana seddie to. Sipada bawang melo sibangkungi padahal ceddi bawang pole indo'na. Siladdeni tomatoatta sarekko ammengngi de nattikkeng anakna. Biasa si nacerita tomatoakku nasaba asere sitaneng. Yako pole tomatoanna, ibagengeng anrena, ibagengeng anrianna nasaba narekko engka katitu malebeng, engka melo, melo, melo anre. Kasi ipolo-polongeng maneng naseng dempoe, wiring pennena, nasaba aserai, idi makkokko anakae, nyamenna nyawana. Onro naccang mattikkeng anakna, tapi sisenna de gaga tomatoanna, mappakasiri-siri. Jadi mammuarei, insya Allah, ri lalenna iya kampong de to gaga mappakkoro. Narekko nisseng makkadanna kakana de melo malui, kakaku kasi, alena biasa mi paepakka, alena biasa renge-rengeka, alena ke peddiri tau narekko nahanuka, alena mewangeng narekko napeddiri ka tauwe. Makkutoparo kakae, wi anrikku. Alena siurenge, alena siwepa. Alena tuli sibawa, ih, dulu pakku-pakku anrikku. Inilah yang perlu kita tanamkan. Keteladanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang dimuliakan dan dirahmati Allah, dan yang terakhir, maraja akkatuna ale Nabitta. Maraja akkatuna ale Nabitta. Maega tau narekko matanreni pangka'na, narekko malopponi bolana, narekko maccani, matanreni paddissengenna, namo lo kellingi, jellingi tau de to jellingi. Namo melo tangngai tauwe, de to lo tangngai. Tadampengekka. Nabitta malebbi tennia nakarena pangka'na. Nabitta malebbi tennia nakarena jabatanna. Malebbi Nabitta tennia nakarena makkeda accana, tapi malebbi Nabitta nakarena ampe nennia sipa-sipa'na Nabitta. Namuni kasi mase-maseki. Namuni biasa-biasaki, narekko makessingi ada-adae, makessingi ampe-ampe, iyaro paling utama yang kita miliki. Makkedani kessing, kessing matti-atti. Kessippa makkeda, kessippa narekko ini tadi lupa ha, nyeri anu, anu pappeneddingnge, narampe-rampe lecek ki tauwe. Tapi narekko matanre atiki, napanonnoki tauwe. Tapi uppanna, engkaki maraja akkatonale, nakkaki, makkeda tegi si anu, desi mitaki lo kede appersangi tegi anu. Nuka sikiri apa botting tegi anu, ini degaga nampa degaga nampa sanji. Tapi uppanna majaki. Baca salama, napanonno kita. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammuarei pabarakatuh Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saba mega kita tanda-tandana. Angkana mappakkoe. Jadi semakkeda mappahang gaya matinro. Melo matinro cakkurui. Tapi cakkurui. Mudah-mudahan ini ini bantu keki, makkeda keki simata wajagai warisanna Nabitta, keki simata matinulu mangaji, nennia ripakessingi ampe-ampeta, baik kepada siapapun, keluarga kita, begitupun dalam kehidupan sehari-hari kita. engkaki pakessingi ampe-ampe, sarekko ammengngi engka matoki simata mancing bolai Nabitta, iyanaritu akhlak yang telah ditunjukkan oleh Rasulullah, sarekko ammengngi pada engkaki lolongeng riasengnge asalamakeng, baik ri lino makkutoparo seddinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo taparajangka addampeng, narekko engka ada-adakku, baik uangga'e madeceng, melo addampengka, nasaba idi rupa tauwe de' namabela pole ri atassalangnge. Niga nisseng uangga'i madeceng, tapi salai ri seseta, makkutoparo narekko lebbi-lebbipi, narekko anu sala upau taddampengekka, nasaba iya rupa tauwe meloki madeceng, tapi menurutna sesana rupa tauwe sala ri sesena. Jadi taddampengekka lebbi jolo sebelum saya tinggalkan kampung kita ini menuju kampung saya. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah, kalau ada kata benar, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kata yang salah, itu datangnya dari saya pribadi. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.